Hadi yürüyün göstereyim. Geldik. Kaplumbağa köyü. Bak ne?
Arkadaşlar buradan gittik. Neden gittik sence? Başka bir... Ben niye daldım Allah Allah. Ne diyor arkadaşlar? Hiçbir şey bilmiyorsun ayı baren. Gerizekalı mı bu arkadaşlar? Ben memleketleri kurtarıyorum. Şimdi gideceğim orayı da kurtaracağım. Arkadaşım ben sana iyi bir şey söyleyeyim. Ne olur. İyi bir şey söyleyeyim. Bu bulmaca gerçekten karışık. Tamam, kapısı değil mi? Doğru.
arkadaşlar. Şimdi kardeşim de gelecek. O yüzden olamaz arkadaşlar. Ben bu memleketten geçmem gerekiyor. Artık doğuştan bir savaşçıyım. Evet abicim. Evet abicim. Şimdi ben kar vadisinden çıkıyorum. Biliyorum. Bu arada kar vadisine gidiyorum. Kar vadisine Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Bravo. Çok güzelmiş. Bay bay. Maceramız geldi. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyor. Merak etmeyin bir şey olmadı. Abi burası bizim burada hapse